Carne! Carne fresca! Venite a provare le delizie del vino! Tavoli, rape, cipolle! È tutto buono! Nasello, nasello fresco! Nattuga, piselli, verdura! Guardate che tagli di manzo! Guardate che meraviglia queste spigole! Tavoli, verdura, verdura appena colta! È tutto buono! Tavoli, saluto! Oggi il verruzzo costa la metà! È tutto buono! Piccolo, maiale, tutto fresco! Nasello, nasello fresco! Tu, prima, ti raccoglie un pozzo! Tutto inoltre! Chi non ti raccoglie un pozzo! È tutto buono che si è vero! No, non ti raccoglie un pozzo! È tutto buono! Nu, non ti raccoglie un pozzo! È tutto buono! Già, io, lo, lo, lo! Questa è meraviglia questo bagno! Oh, no! Oh, no! È tutto buono, non mi raccoglie un pozzo! I'm good. Air for all. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. ... a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. ... a tutti. a tutti. ... a tutti. ... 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 si avastam mi recent good fortune finding new suppliers venite a provare le delizie del mio come with me something wrong do you think me blind and deaf son i know all about your fight with verily patsy last night and then this little visit to christina your behavior is unacceptable it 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 reminds me of myself when i was your age i assume these misadventures won't interfere with your work today no padre avete la mia parola i've prepared some documents here for lorenzo di medici to review i need them delivered to him with haste father return to me when it's done al magnifico lorenzo di medici il miglior manzo stagionato only the best of raiment here friends i may be expensive but my goods are worth it there is top storage prices so low you won't believe in your arms just as full of price and the arno has again flooded near castel santangelo i'll see that he receives it when he returns returns they've gone to villa careggi i'm afraid and not expected back for at least another day i'll let my father know i'll let you know thanks to the uber thank you a keep up the good work be scared all you worry too much giovanni hello son you remember my friend good morning gonfalonieri alberti to you as well young man I trust you delivered the message see padre but it seems Lorenzo is out of town hmm I did not anticipate this what does it matter so you wait another day or two listen your mother and sister have been looking for you I'll need you again in a little while but for now see if you can't help them are you sure yes now if you'll excuse us good to see you Ezio hmm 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 Verdura! Verdura appena colta! Lattuga! Piselli! Fagioli! Il Cistano non c'è di meglio!